Naimbag manen nga aldaw kadito yung aming kakabsat. Nadanunan manen taldaw iti Domingo tapno iti kasta ket adalin tayo manen iti sao iti Apo. Yan kasangwanan iti dayta kayat kumanpay nga ikablaaw kada kayo iti napatay kanagan na puto ng Iso Kristo. Ken kastamot tayo nga kayat kutagyaman kada kayo karagitan aldaw nga panagkakadwa tayo karagiti rag-o ken bandings yan tayo nagkakadwaan karagiti napalpalabas na bulbulan ken tawen ket malagip ko dagiti isem ken haan nga maeksplikar nga rag-ot may sakin maysa kada kayo tay panagbabanding. Ket kumot nga gyaman kada kayo kakabsat gapot amok nga iti personal nga karkararagyo ket indramraman da kami nga ministro iti Apo. Ket iti daytoy nga aldaw nadanunan iti maika 35 nga tawen daytoy numutoy biyang ket kung agyaman kada kayo iti ayat yo kanya iti panangpaspasang bayo kanya kadagiti iti pagtatangan nyo. Ket madaydayaw ni Apo Dios iti daytoy nga aldaw ket aldaw ti panagkasangay ko ket mabalin ko ta iti mangi-share kada kayo iti sao ni Apo Dios. At alawan nga mapantayo nga rod nga sikod iti main points pay manen nga naarami dayti nga video ket isu ti intay panangituloy iti part 2 dayjay topic nga narugyan tayo iti napalabas nga Domingo. Ket daytoy nga rod iti title uno tema ti nakpakitungtungan kada kayo kakabsat. Pestilence COVID-19, a sword with purpose in a season, a biblical analogy. Iti reference uno text nga nangalaan tayo iti dayti nga title ket masarakan iti libro ti Leviticus chapter 26 verse 25, di Ecclesiastes chapter 3 verse 1 ken kastamton Ecclesiastes chapter 1 verse 13. Inakbasaan dagitoy nga referensya ijay King James version ken NIV version. Di Leviticus chapter 26-25 kastoy iti pannakaisaritan. And I will bring a sword upon you, that you shall avenge the quarrel of my covenant. And when ye are gathered together within your cities, I will send pestilence among you. The Ecclesiastes chapter 3 verse 1, kastoy iti pannakaisarita na, to everything there is a reason and time, to every purpose under the heaven. The Ecclesiastes, di Ilocano ti inala translation NIV daytoy. Inkadeng ko nga usigen ken adalon dagiti amin na mapaspasamak ditoy lubong. Intuding kada tayo ti Dios tinasaem a kinidaksang dasa. So before tayo nga mapan iti sumaganad nga discussions may panggap iti daytoy title wano theme nga entay sinarita tatay ket kumanpay nga agkararag tayo iti pagbiit. Hallelujah, Father God in heaven, agyaman kami una iti kinaimbag mo ket adtoy kami manunugos nga pakumbabay ti matang mo dawaten mi Lord ti panakipagkaaddam kada kami ten ka manen panagadal kadagiti soon. Dawaten mi ti pannakabalin ti Espiritu Santo nga mangted ti na espirituan nga pannakaawat tapno ti kasta dayti banag ngem kamanggan iti daytoy nga bigat o Lord. Ket uwapo mangted kada kami iti pannakaammo tapno iti kasta maawatan mi no nyat sasaaden mi iti agdamangat tiempo. Alawan law a mga nasantuan ammo mi nga makipagkadaka agingga iti pannakailpa palpas daytoy uwapo Dios nga aramid mi. In Jesus' mighty name we ask and pray. Amen. Praise the Lord. Ket
tapno iti kasta maaddaan tayo, iti nalawlawa nga pan nakaawat, ita entay mampay analyzen nga umununa. Iti kaipapanan dayjay title nga inbagak tatay, base ijay definition, dagiti importante nga termino nga nausar. Tapno mangted kanya tayo, iti introductory sense, ijay uno kadagiti sumagannad nga subtopics. So ijay title tayo ngamin kunana Pestilence COVID-19, A Sword with Purpose in a Season, a Biblical Analogy, Part 2. Ket adtoy dagiti termino nga importante nga masapul nga maawatan tayo kakabsat. Umununa nga termino ket isu daytoy sword. Iti Hebrew term iti sword ket cherub. Kayat na nga sakwan iti English, a destructive instrument or tool in effect. So, no Ilocano tayo ditoy, kahit nasaon, instrumento a mausar, apang dadael, wenno mangted iti pannakadadael. So, number 2 nga term, purpose. Iti Hebrew term, chepets, kahit nasaon, a matter as something in mind, or in other term, a will or desire. Iti Ilocano kunana banag nga adda iti panunot, wenno pagayatan, wenno kayat. Ijay sumarano nga term, daytoy season. Iti Hebrew term, seman or zeman, kayat na nga sawan an appointed time, wenno na ituding at tiyempo. Maudi, daytoy analogy. Kanay daytoy analogy importante. Analogy means the comparison of two things to see its similarity. Uno Ilocano, iti pan nakaisarita na kastoy, panangikumpara iti dua a banag, tapno makita tinagpadaan na. So dijay, nakita tayon dagiti important term nga nausar ijay title tayo. Ulitek, Pestilence COVID-19, A Sword with Purpose in a Season, a Biblical Analogy. So itata, i-relate tayo, adang tayo, hindi napalabas nga Domingo. Nakita tayo, wano indefined tayo, tikay papanan iti pestilence, wano didigra sakit. Ulitek manen nga ibaga, na ito'y ti pestilence, kayat na sa uwan, nakaalis nga sakit, makapatay nga sakit, wano sakit adi maagasan. Di Hebrew term iti pestilence, wano di Hebrew iti definition na iti pestilence, wano didigra, kat isu na ito'y makunkun nga kaipapanan iti panangdadaol, wano umay adidigra. Iti Grego, literally, kayat na nga sa uwan, sakit, wano didigra. Paulit-ulit na kita nga term nga antay mangmanggagan, nga importante dahito nga termino, tapno maawatan tayo. Nagiti paspasamak ngamin, iti agdama, ken kadagiti banbanag nga napasamak kon ijay Biblia. Tapno maawatan tayo, ti mapaspasamak, biblically. Dahito nga klase iti sakit, has been already occurred, napasamakon thousands years ago in Old Testament, and was also foretold in bagamot laeng nga putay nga Jesucristo mismo, ijay Book of Matthew, ijay Book of Mark, ijay Book of Luke, nga isu daytoy pestilence kang runana ijay Book of Luke 21:11 na isarita sadyay nga iti disease wano angol didigra a sakit ket may nga sign iti end time. So, based on the biblical analogy, we've made or nakita tayo
in connection ijay sitwasyon iti agdama nga makaspasama kada tayo, we realize that COVID-19 is a kind of plague. Klase iti didigra, sakit a didigra. Apay, gapu ta nakita tayo iti karakter ken effect na kadagiti tao, and kastamoten it is similar ijay effect iti pestilence nga naideskribar ijay Biblia. So nawatan tayo na ijayan. So last Sunday, ito yung point. Nangibati ak kada kayo iti saludsod. Talo nga saludsod dayjay. Why pestilence comes or occurred? Is there any reason? When is its occurrence? Ulitet. Apay nga ti pestilence wenno didigra nga sakit ket umay wenno mapasama. Adda kadi rason inton ano ti pannakapasamak na dagitoy. Dagitoy nga saludsod ket masumbatan base met laeng kadagiti story dagiti tao ti Dios ijay Biblia. So Bible is always our main reference. Takno mai-connect banbanag ng paspasamak kada tayo itata. Sagpat patuloy tayo kakabsat. Umun-una nga rod nga rason, apay nga umay ti sakit nga didigra. Inton anot pa nakapasamak na. Adda kadi rason no apay nga mapasamak. Umun-una nga rason, no apay nga didigra nga sakit ket umay kadagiti tao. Number 1, pestilence or pestilences comes as a sword or tool or instrument used for punishment. Iti reference tayo iti daytoy ket iti Leviticus chapter 26 verse 25, iti Deuteronomy chapter 28 verses 20 to 29a, iti Leviticus chapter 26 verses 14 to 16. Ankon nga basahan daytoy ang masagsag gaysa ngam kitaan tayo iti context na datoy background story. Iti propeta iti daytoy ket ni Moses. Anya nga rod ti events itoy nga tiyempo. Anya ti mapaspasamak iti daytoy nga tiyempo. Ni Moses iti daytoy nga tiyempo binilin ti Dios nga saritaen na dagiti pakdaar maikontra iti kinasukir ken kinadakas. Asinno nga rod ti pakiad-adresan na dagitoy ti pangisarsaritaan ni Moses. Isu dagiti tao ti Dios dagiti Israelitas. Ni Moses ulitet sarsaritaan na ti pakdaar a maikontra iti kinasukir ken panagaramid iti kinadakas. Asinot pakai ad-adresan na asinot kasasao ni Moses ditoy dagiti Israelita. So ditoy nakita tayo anya nga rod iti tiyempo. Isu ditoy yung season. Anya iti tiyempo nga umayan iti didigra a sakit. Kaano iti yaay na. So iti season. Isu daytoy. If people continue to disobey God's law and continue to do wicked things, intono dagiti tattao ket agtultuloy da nga mangsukir iti linteg ni Apo Dios ken nagtuloy da nga garamid iti dakes nga banag amay kontra iti Dios. Isu daytoy iti tiyempo nga iti Dios ket ibaon na iti didigra nga sakit akas mangdusa kadagiti tattao. So as a result or end result
Kitaan tayo. Tididigra asakit ket umay akas instrumento apang dusa gapo iti kinasukir ken kinadakas isu apakaigapwan iti panagtalikod iti Dios. Ti kadita tao ni Apo Dios kuno dagiti Israelitas ket dinisobeyda ni Apo Dios wan. Sot gapuna nga binaot ida iti Dios gapo iti saan a panagtulnog wenno kinasukir kinatangken ti ulo saan da nga dumdumngeg iti bilin ti Dios. Sot gapuna nga binaot ida iti Dios pinanis da ida gapo kadagijay nga inararamid da. So data ye title ulit Pestilence COVID-19, a sword with purpose in a season. So iti didigra nga rod maiyarig iti maysa nga instrumento nga mangbaot, mangsaplit, mangdusa iti kinasukir iti tao. In relation ti mapaspasamak itatta, babautan kadi, panpanisen kadi, uno dos-dosaan kadi dagiti tao. Ti Diyos dagiti tao, I mean, gapu iti kinadakes nga agraraira iti dayti nga lubong. Dakayon ti mga analyze kakabsat. Yung ti umuna nga points, kas kinunaktatay, iti didigra ang sakit, kat mayaring iti maysang instrumento or a sword or tool used for punishment. Number 2, apay nga umay iti didigra, anya ti purpose, anya ti panggap. Pestilence, uno pestilences, konaktado nga klasit didigra nga sakit, is a sword or tool used to rebuke wrong leadership or governance. Ay 1 Chronicles chapter 21 verses 1 to 14. Basaan tayo tulatan day dyan. Ngamiti context na. Kat isu day ito itinaksaritaan. No background story. Ay 1 Chronicles, iti day ito'y text tayo, makita tayo dito'y nga iti leader kat ni King David, ni Ari David. He governed Israel and Judah. Pagarayan ti Israel, pagarayan ti Judah, iso na iti mangililid, iti dayti nga tiyempo. Di chapter 11, iti 1 Chronicles, makita tayo sa dyan, nga ibagana nga ni Ari David, iso ti mang rule, iti pagarayan iti Israel ken Judah. Anya rod iti basol, nga naaramid, iti daytoy nga tiyempo, apay ngayon may iti didigra asakit. Iti basol, kat iso dayto, iti verse 1, ni Ari David, kat nagpasensos, he conduct census. Ejay Israel. Babaon kini Huwab, nga ari ti armada, wenno mangidadaulo ti armada, dagiti tattao. Iti verse 2. Kat iti verse 7, makita tayo sa jay nga iti Diyos kat saan nga naragsakan iti inaramid ni David. Kat itata, apay nga tanga ni David, kat nakabasol kini Apo Diyos, wano anya iti rason no apay nga nagbasol kini Apo Diyos, adda ka di outside factor, adda ka di makagapo. Iti verse 1 makita tayo no asino ngamin iti outside factor. Adda iti nangalilaw kinkwana sa jay, asinot nangalilaw kinkwana iti verse 1. Iso ni Satanas. David was deceived by Satan in verse 1. Isot gapuna na nagkandak iti census which is not the will of God. So, ti consequence iti basol nga naaramid ni David. Kat
isu daytoy. God sent pestilence upon Israel. Iti verse 14 mabasa tayo dayta. Iti met nga rod and results na daytoy kitaan tayo. No ma-analyze tayo nga nalaing nangyat kay papanan na datoy. Saan anaragsakan ti Dios iti inaramid ni David. Apay saan na nga will nga pasinsos iso na asino ti makinwil ni Satanas gaputa kayat na nga alilawon ni David. Ngem dinngeg namin ni David. Although ni David talaga nga connected kini Apo Dios, madikit kini Apo Dios, takadagiti so amin nagubat nga inda daulwan naket nangabak iso na ni Apo Dios ti nakipagkada kadakwada, nakipagdangdangadang kadakwada against kadagiti nations nga kalaban da. Ngem iti daytoy nga tiyempo ni David na alinaw. Apay inaccept na iti deceit ni Satan. So in application daytoy iti paspasamaken oray pay kadagiti nga tiyempo. If leaders accept or hears Satan's deceit o ano pa nang alilaw, he is under Satan's influence. Therefore, God's will is being compromised. So, yung pagayatan niya po Diyos awanan, na kompromiso, gaputa, yung outside factor, nga ni Satanas, nga mga alilaw, kat aksepon nga nin iti tao. Yung Romans chapter 13 verses 1 to 7, ikanta iti emphasis may panggap iti kuna tayo nga leadership o no government. The Romans chapter 13 verses 1 to 7, God ordained government. Leaders are of God and a minister of God. Therefore, they are responsible to oversee people according to God's will and purpose. But if leader were influenced by Satan, wickedness begins and becoming more worse and worse and worse. God does not contain leadership which under the influence of Satan. That is why God rebuked David when he allowed Satan's idea. Anya nga rod, dito yan, intun ano season, iti iya ay, iti didigra, akas mang rebuke, uno, kas nang rebuke kini David. Makita tayo, ma-analyze tayo. Babaon iti dayjay reference tayo. When David allows Satan's deceit, sila dyan, iditsyempo nga ni Ari David, inawat na iti panangsikap, panang-deceive kenkwana ni Satan. He accept. Niya po Diyos kayat na ti good government. Kapta iso tinang ordain iti government. And leaders are ministers. Kunatay di Romans chapter 13. Ngem gapo, taawatan ngamin ti tao, iti panang solisog ni Satanas. Dita nga mangrugi, iti kinadakas. Ngem, before nga naglala, iti kinadakas, idinyeg ni Apo Diyos, iti basol, angol ti patay. Iti Israel, akas dusa, iti basol ni David. Pinagsardang matlaan ni Apo Diyos.
Gaputa nagpakumbaba ni David, nagparintumong nagayonar, ket dinawat na iti Diyos, nga isardengnan, iti panangyig na, iti didigra, iti ili, ti Israel. Gaputa na bigbig na, nga isukat nagbasol. Kastamot laeng, kadagitoy nga tiyempo, kadagiti leaders iti government, uno iti nasyon, makita tayo iti good government, good leadership, no naimbag wala saan, no maka-Diyos wala saan. Isut gapuna, nga uray pa'y kadagitoy nga panpanahon, no saan nga maragsakan ni Apo Diyos, iti leadership uno government, nagturay iti kinadakes, ket agsaknap iti kinadakes immoralidad iti maysa nga nasyon wenno maysa nga ili. Umayti pa ng rebuke, mangyag ni Apo Diyos iti didigra, tapno mabigbig dagiti tattao, uray pa'y kadagiti mga torturay, nga saan nga naimbag, ter aramideng da. Kat inton tiyempo, yag ni Apo Diyos dagitoy nga didigra, maaladan to, iti, agpakumbaba iti Diyos, kat dumawat da iti pamnakawan. Number 1 tatay, no apay nga iyag ni Apo Diyos iti didigra, isu daytoy mayarig iti instrumento, pestilence comes as a sword or tool used for punishment. May kadwa, used for rebuke. Number 3, pestilence is a sword or tool used towards repentance. 2 Chronicles chapter 7 verses 13 to 14. The context na bagaklagtan. Iti leader dito ay ni King Solomon. He intercede people against disobedience, against murmuring, against idolatry, against wickedness. Nang bangon iti templo, akas pakaidatunan dagiti sakripisyo ni Ari Solomon, iti verse 12. Iti verse 13, kas kinunan ni Apo Diyos, imbaga na, impalagip na kadakwada ti sasaaden da. Nga ni Apo Diyos, iti mangbilin kadagiti lokos uno dudon, kin mangibaon iti didigra nga sakit, amang dadael kadagiti tattao as a consequence of wickedness. But if people called by the name of the Lord and shall humble themselves and pray and seek his face and turn from their wicked ways, he will forgive their sins and heal their lands. So dayta ti nangyari ayatan niya kakabsat. Inbaga ni Apo Diyos sadyay, ngano dagiti tattao ket agpakumbabada nga talaga. Gaputa makaranranas dan iti sakit, makaranranas dan iti rigat, dayta iti mang-trigger, mang-remind kadakwada, nga ni madin, haan nga kayat ni Apo Diyos. Isut gapo na kunak tatay. Pestilence is a sword or a tool used toward repentance. Iyig na iti panagbabawi. So time of occurrence ito'y inton ano nga umay ti pestilence, no dagiti tattao ket saan da nga agbabawi kadagiti basol da o nagtuloy da nga garamit iti dakes nga Apo Diyos ibaon na iti didigra. Anya ti purpose nga rod iti didigra. Based AJ reference. Sida ito yan, good, very good result on the purpose. In negative, there is distraction. But in positive side, ada na pintas, nga banagan na. Iti ay tididigra, iso ti revival. It brings revival, brings people into repentance. As a result, there is forgiveness and healing. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang iyag ni Apo Diyos, wano, awatan ni Apo Diyos, tagiti tattao, into nagpakawanda. Pagbabawyan dagiti basol da,
But if the result daytoy, there is forgiveness and healing. Orepay kadagitoy nga panpanahon. In application, same thing today. Our present situation made people to humble themselves before God. Because humbleness brings repentance, and as a result, there is forgiveness and healing. Nung nabuya yung ijay Amerika, dagiti leaders sa ijay, nagbow down da kini Apo Diyos ket in confess da dagiti basbasol da. They cry talaga. Nagtidtid dagiti luwada. Hasta launay. Ti panangbuyak ijay nasagid ti pusok ket kunak, O Lord, there is goodness. Iti panangibaon mo iti didigra. Iti tao ma-realize da. Nga ti pagpag naunda ket saan nga naimbag. They are against your will. That's why. We thank you, Lord, pa rin. Kadagitoy nga panpanawon, uray iti negative effects ket adu ti madadaol efekto na on the positive side. Dagiti tao agsublida iti Dios. Praise the Lord. Hallelujah. And then number 4. Pestilence is a warning sign to remind people to prepare for the rapture. Matthew chapter 24 verse 3, Luke chapter 21 verses 8 to 19. So in context, the background of this story na lang, background na lang tin ibaga. Anya ti propeta iti daytoy ni Jesus. Ada iti saludsod gamin dito. Imay dagiti adalan na ibantay olibo tayan ni Kristo. Ket saludsudon da ken kuana no inyat pagilasinan. Iti iya ay na ken iti pangudwan pagpatenggaan ti lubong. Ijay verse 3c, Matthew 24. Asino ti person concerned dito, asinot ka sa una, nagiti disipulo na. Ijay Matthew chapter 24 verse 3a matlaan. Ngam ni sinmongbat ni Jesus, ijay saludsud da sinongbatan ni Jesus isuda ngam haan nga direkta ti panang songbat na. Ngam ti songbat ni Jesus iti dayjay saludsud da. No anyat pagilasinan iti ay na ken kadagiti ken iti kani busanan ti lubong kastoy tin songbat ni Jesus. Ijay verses 8 to 19 ijay Lucas chapter 21. Yan kadagiti following verse, iti insungbat ni Jesus kinunana, aganad kayo, saan kayo apaalilaw. Taadun to dagiti umay ket aramatan dati nagan ko kinunana. Ket kununada, asidugan ti tiyempo, ngem saan nga apatyan ida kinunana po tayo ni Jesu Kristo, apay nakasta ti kinunana. Gaputa awan ti siya sinuman nga makaamu itiya ay na, uray pay iso ket di na amo. Nilaeng Diyos Ama ti makaamo no inton dayta at tiyempo nga iya ay na. Intuloy na Jesus nga insalita dagiti dadumapay nga pagilasinan. Di kay agbuteng no dariribok ken gubat. Hindi na kayat sa uwen nga sidegan ti panungpalan. Agubat to dagiti nasyon ken nasyon, agririnaot to dagiti pagarian, addan to ginginad, panagbisin, ken angol, ito'y kakti emphasis na dito'y, panagbisin, ken angol, anyat maranasan tayo tata. Note this, ijay Luke chapter 21, verse 12. Kinala na Jesus ka nagkwadang, ngem sakbay ang mapasamak dagito'y, tiluwon da kayto, dagiti tattao ket idadanes da kayto. Maidarum kayto ket mausig kayo iti uneg dagiti sinagoga ket maibalod kayto gapo kanya. Daytanto ti gundaway yu mangipakaammo iti naimbag nga damang. So in the midst of persecutions, saan nga magalutan ti sao ti Apo ta maikasabalat ta. Dagitoy nga napudno nga talaga nga disipulo ni Kristo. Kas kumakin Apostol Pablo. Oray na ibalod, oray na idarom, saan nga nagalutan ti sao ti Apo, oray pa'y pagbaludan nga sabanag ay dayaw iti Diyos. Oray pa'y matkadatay tata, kastamot laeng kadia ti mapasamak. Ngam basit laeng nga rigat, ay kat agkaltay tayo nga sigod. Sa pala kumatapatid ka rin datay ti Apo, kan datay iti tara. Ituloy ko,
Daytanto tigundawa yung mangipakaamo iti naimbag adamag as sinot pangibagbagan na iti daytoy kinanaktatay kadagiti adalan na nga may kenkwana iti dayta nga tiyempo. May aplikar kadi daytoy apaspasamak kada tayo iti agdama idinto adagiti adalan na iti dayta at tiyempo ti pangibagbagaan na. Anyat pa nagkunayo kakabsat. When napasamak kadi daytan, when napasamak. Naamuan tayo no kas anot panakaidadanas dagiti mono na Kristiyano kunaktatay. Ken dagiti paspasren dagiti pada a Kristiyano kadagiti na duma-duma a nasyon iti agdama at tiyempo. No makabuybuya kayo kadagiti video na maiparit iti Bible study ngano dagiti at tataw iti dayjay nga lugar ket mapanda usigen ida dagiti tattao dagiti kadaraan da may darumda kadakwada metlaeng ada tinabuyak may nga babae gaputapan na kay Bible study may parit kadakwada ngem na pan pinuuran da nga si bibiyang ay gana nga nakset nakakasas ang napan nakatay nga positive side thanks to Jesus gapon ta naranasan na tigas jay nga mahaan na pulos nga in talikod ni Kristo iyabiyag na kasjay sobra iti persecution ngem saan damat ngayon insuksukon ni Kristo sakay la kumata ma-encourage tayo kadagiti nga paspasamak ngem ikararag tayo nga han ko mga kasjay ti mapasamak kuno mapantay tayo ituloy tayo guraan na kay to dagiti amin na tattao gapo kanyak kinunana Jesus nga mawanto ti uray may sa abuok amapukaw iti ulo yo uno kahit nang saon saan kay to nga man ano babaen iti panagibturyo maisalakan yun to dagiti bagbagiyo. Praise God. So iti dayjay based iti story nga in example ko tatay ibtur iti pamati panagtalina iti pamati ta oray anya ti persecution rigat nga umay saan tayo nga talikudan ni Kristo Jesus ta isunto dayta metlaeng iti mangisalakan kada tayo. Tanuans nga talikudam ni Kristo, gapo padagiti nga bambanag, riribok, didigra, no persecution, kas ano nga rod, ti panakaisalakan tayo, no sumyasi tayo, naglamis tayo, gapo yarigat ng mapaspasaran. So nga encouragement kada tayo, agtultuloy, agibtor. Hayatan niya kakabsat, dagiti pagalisinan, iti ya iti apo, ket mangriing kumakada tayo. Tapno maadaan tayo iti idtur, tapno malasatan tayo ti umay arigat, o rigrigat ken pan nakaidadanas. Iti agdama paspasaran tayo ti rigat, ken kadagiti daduma pa pan nakaidadanas. Maalarma kadi, dagiti pada a Kristiyano, yagtalinaed iti pamati. Kat dagiti mat awan pay Kristo iti biyagda. Ibagak na ito'y kada kayo kakabsat ngagbuy-buya, na awan pay ni Kristo ken ka. Awatem tagaytoyen iti aldaw iti pannakaisalakan saan nga ito nubigat this is the time for salvation tani Kristo iso iti bangilapaw kada tayo iti nakaro apan nakaidadanas iso mangilapaw kada tayo ni Kristo iti nakaro nga rigrigat so dadya kunak idi na palabas great tribulation saan tayon tunga sumagpat sa tiyay. Nagdaken ka ni Kristo, pudno na Kristiyano ka. San monto nga mapagteng, daya great tribulation. Mamati ka man ken saan, dayta ti ibagbaga ti Biblia. Get pag-check dayta. Mamati tayo iti pre-tribulation. Ano kahit nga sa uwan tirigrigat pan nakaidadanas maranasan. Ngem saan nga iso dayto iti pagkudwan ko na tilubo ko na yung Matthew chapter 24. Kat ije tribulation iso dayto ti pakapasamakan iti nakaro na rigrigat. Ngem kitahan tayo pa iti pagbitlaeng kitan tayo basit na nya dagiti paspasamak iti pre-tribulation. The pre-tribulation, one rapture, iso dahito iti makunkuna nga the rapture of the church. Ma-rapture ti church, ti pudno nga church, before nga umay iti nakaro nga rigrigat.
So, the 1 Thessalonians chapter 4, verse 16 to 17, the English caught up, that church will caught up. The Revelation chapter 4, verse 1, kung come up here, umay kayo ditoy, kung nasadyay, basaan yun ton. Ti iglesia, ti sarsalitaan na sadyay. Before the wrath of God, iso dito yung kunakon, pan nakaibukbok ti pungtot ti Diyos, iso yung great tribulation. Salitaan na yung 1 Thessalonians chapter 5, verses 9 to 11 and verse 23. The church nga si bibiyag, the church alive and dead. Dagiti si bibiyag pa ya, ken kadagiti iglesia na mati inawat na ni Kristo, inawat dati biyag ni Kristo, even pa dagiti messianic dagijaya tattao nga namati idiun unana nga nangidatdaton iti karnero, iso dijay iti tipo na ni Kristo, kinita da ni Kristo, manipod iti kapuunan ni Adam, aging gana ija iya ay ni Kristo, dagiti natayon may salakan da, gaputan ng daton da iti karnero, nararami da dayjay kat iti tipo na ni Kristo. Itimot, Great Tribulation, no tribulation, starts, nagrugi ija Matthew, mabasa tayo ija Matthew chapter 24, verse 15, kuna naggapo iti kinasukir da, maaram sumrek da ija Great Tribulation, gapo iti kinasukir. Saan niya pa nagdengdengag, saan niya pa nangikan kano. Ijay Daniel chapter 8 verse 13, of desolation ko na nasadyay. O may tu iti ko na tayo, niya tawag na sadyayan. Panagladingit to, ti mapasaran lagi ti tao, masumrok iti Great Tribulation. 1 Thessalonians chapter 5 verses 3, the 4 and verse 7, so dito iti reign of Antichrist. Iti Great Tribulation, iti ito, iti pa nag-reign, iti Antichrist. Ag-reign to sa jay, Antichrist. Kat sa jay mapasama, iti nakaro nga rigriga. So dito, pestilence serves as an instrument. In conclusion, kakabsat, to punish, rebuke, brings repentance, and a warning sign for the preparation of the coming of Christ or the rapture. So, gapo na kadating Kristiyano, ang talinood tayo pamati maulit-ulit. Isaganam kit diti bagim, anytime dapat prepared ka. Kasabaan ti pamilya, ikasaban ti na imbag nga damag, tapno ti kasta kadwam tuida nga marapture before the Great Tribulation. Be warned, Christians. Prepare yourselves anytime. Use your time to share God's words, but do not be shaken if Jesus Christ is in you. Saan kan nga makastrip di Great Tribulation kas kinunakita tayo. The church will be caught up before it happens, before the tribulation will happen. Even person on earth needs Christ. Every person on earth needs Christ. Because Jesus Christ is the key of eternal security. But rejecting Him brings eternal destruction. Itunda na itegnanayon nga panakadusa. This is the time for salvation. Don't wait for tribulation to come. God loves you through Christ Jesus. He did not want you to go into the Great Tribulation. But if you reject Christ Jesus, if you reject Him, if you reject His word, good luck to the coming of tribulation. Ngam saan kuma, itapay laong awat mo ni Kristo no saan mo pa inawat. Iyan niya kakabsat na mati, patuloy tayo. Kat kadagiti saan pa yung mawat yung Kristo, awat mo ni Kristo. Accept Him. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kunam, Lord Jesus, awatin ka, itibiyag ko. Pakawanandak dagiti basbasol ko. Mamati ak nga sika natay ka, gapo ka basbasol ko, sika tumangitid ka niya, tibiyag nga aganayon. Awatin ka, itibiyag ko, agtalinaid ka, itibiyag ko. Kat sika tagbalin nga apo, ken Diyos ko itaganayon. Aginggat kang nibosanan tibiyag ko. Dahil tati ibagam na sa mapay inawat ni Jesus. Kat i-encourage ka, nga mapangka, maki-church, tun malpas ti quarantine, agbero pa iti church na papanam.
I pray for you. Hallelujah. Father God in heaven, thank you so much iti daytoy nga soom. Mangwarn kada kami, and mangipalagip kada iti tao, Apo Diyos, daytoy nga paspasamak. Yaman kami, Apo Diyos, ta makisasao kalat kada kami, iti so amin nga gundaway. Ket dawaten mi nga tulungan da kami. Tapno tikas taw, Apo Diyos, agbalin kami nga natigker. Ket dagiti pangitam isot maipatungpal. Dagiti met saan nga mawat ken ka, Apo mi nga Jesus. Tignayom dagiti nga tattao. Tap nagbabawi da ka dagiti basbason, dakat awaten da kay tibiyag da. Also, the nation of Israel, aging ka nagtaadupay laang dagiti saan nga naisalakan nga uray tiya ay mo yung Lord Jesus Christ nalpasan at nga imay ka. Kato Lord God, amo nga adun dagiti tao, Jew people nga naisalakan kat amo nga kadakwada ag trabaho ka. Kat usaron idamot lang no Lord God, ti panakisaba kaisa panaka-share dagiti sasom kadagiti na duma-duma pay nga nasyon kan kadagiti padadang nga Hudyo. Usaron idatap no Apo Dios tumteng da kadimot panakaisalakan. We thank you so much once again, O God. We praise you, Lord God. To God be all the glory. Hallelujah. Praise God. Kaya until next tumanen kakabsat, orayin nyo ti sumarno nga mensahero into no March 12. Praise God. Bye-bye. God bless you.